Jo o soi Luca, non d'art Dorogjat, i vegni di Tumieç, tecnicamentri da la Cjargne. Beh, jo o soi jentrât ta buse di canaiut, propit. I vevi di fâ rap, jo, no mi interessave. Cuindi sì, la scene e jere floride, e jere in Friûl siguramentri, però nô no fasevin part di chê robe li, no si sintivin part di chê robe li, si sintivin propit fûr. Bundì a ducj, jo o soi Leonardo Duriavig, o soi il bassist dai Cinque Uomini sulla Cassa del Morto. Jo o soi Michele Ghileria, o soi di Udin. E jo o vevi chê passion di lâ a sunâ, di fâ casin, di lâ a divertîmi. O soi jentrât ta buse cuant che o vevi 3 agns, parcè che ta mê famee a son ducj musiciscj. Parcè che e je le uniche vie che o vin par puartâ fûr le nestre anime.